Pamiarsa, wénten setiman diri bendésa adat sané guyub ring Forum Bendésa Adat Kota Denpasar, rauhé mangkin tedun langsung ring tengahing krama antuk ngaturang ngayah, nglintangin sesolahan wali sakadi tari baris gedé, ngayah nopéng, miwah wayang lemah. Ayah-ayahan katurang olih para bendésa adat, nglintangin sesolahan wali tari baris gedé ring puncak karya padudusan agung Pura Kahyangan Kesiman, Pura Dalem Pengaotan, Bekul, miwah sawatara pura sané lianan. Bendésa adat Kesiman sapisanan manggala prawartaka, miwah Bendésa Madya Majelis Désa Adat Kota Denpasar, Jero Mangku Ketut Wisna maosang, ayahan wali puniki sampun katelebang Forum Bendésa Adat Kota Denpasar daweg warsa 2024, yéning krama utawi lembaga jagi muatang ayahan inucap, sida kawantu olih Pemerintah Kota Denpasar, punika taler antuk prabayanyané. Tari baris gedé pinaka silih tunggil sesolahan sané sampun ngranjing dados warisan budaya dunia, sané ketah kasolahang ring upacara Déwa Yadnya miwah Pitra Yadnya. Jero Mangku Wisna maosang, para pragina sampun ketah nyolahang sesolahan wali puniki ring sawatara pura ring dura Bali. Tetujonnyané antuk ngicénin selah majeng jero bendésa sajeroning ngaturang ayah majeng kramané. Kawéntenan titiang ring bendésa-bendésa sakota, di BPKD wénten karya ring soang-soang désa adat, pastika sampun nyarengin utawi kawéntenan sapisanan uleman mapasaksi karya duéné punika, turan sapisanan ngaturang ayah, wénten topéng, wénten baris gedé, asapunika. Saniki kawéntenan taler dukungan saking pemerintah Kota Denpasar, inggihan busana, inggihan yéning wénten ngayah ke luar asapunika, menawi wénten ring pura-pura sané doh, itu kebantu transport, saking pemerintah Kota Denpasar. Sueca, Bali TV.